сізге енді мындай сіз сияқты атыңыз бар, ортан ашық, төрағалы әкемізге шапан! Келіңіз, апа, атар тұрыңыз, асықпаңыздар. Енді бүкіл ағайынның атынан, осындағы тілекші қонақтардың атынан әпкем бір ауыз тілеймін ақтарсын. Бәріңіздің атынан, құрметті жерге, әпке, мына бүгін енді осы тойдың сәті түсіп орайы келіп сіздің туғаныңыз келіп тұр. Бәріңіздің атыңыздан әкеміздің орнына әке болған, шешеміздің орнына шеше болған, осы балаларға тілекші болған, бүгінгі туғаныңыз құтты болсын, деніңіз сау болсын, бала шағаңыздың алдында туған туыстың ортасында күліп ойнап, жүзді жасап жүре беріңіз. Сол үшін енді рахмет табамын. Рахмет, аман болыңыздар. Ал әкеміздің туған күні құтты болсын, қадірлі қайындар, төсекте басыңыз төскейде малыңыз болсын деген еліміз қазақта сөз бар, қостойың қабат болсын деген. Міне, қостойдың